Yesu nashimwe. Yesu nashimwe kandi. N'uyu rero twariko turavuga twasengeye ku wa gatanu. Bose bishengero rya Repentance mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahezagire, ibongerereze imigisha, ibashitsaho mutoshobora kugira kwishitsa abakozi b'ishengero rya Repentance n'abahasengera bose. Hama ndafise indirimbo je yaje ndi impumyi, ariko nkiriko ndatangura kuyiririmba ndazi pastor afise umukozi asha Mana yanje atuma bangutse mumamagarire wo bita Olivier, kuko bamumbwiye ndi impumyi ntavuga, ndashaka ko aza mbe ndaririmba ino ndirimba Imana yaciye impa arakumva nta ngorane nguriye hari inyuma nguri arakumva. Ndengane mukiza we ngishika ngana uva Satani, haya Satani n'umuja kwe muntu uri ngaho bwira Satani uti oya we waraneshejwe ndavuga ivyi wawe kugira ugende kogwe n'isoni. Yambwiye ngo oya ngo taha ngo va hanye impande y'umukozi w'Imana ugende, ariko ncane umva Imana irambwiye ngo imbere yuko ugira uvuga ikintu na kimwe ibuka ko wari impumyi, ariko uyu musi ahantu haje ukanura mbe urashinze intahe wa mukozi w'Imana ari wamubonye cyane. Umva no kumutima bitokwemera mumbabarire nubwo nabanda batwaye umwanya kuko ntivyakunze. Hama mungere w'ishengero Imana iguhezagire cyane. Mu Kirundi abakera baca umugani ngo usaba umwiza mugasa, ngo ahari abavyeyi bakundana ngo n'abana babo ngusanga uwo muntu bakunze amukunda. Ndanezerewe cyane no kubona Jesi ngira papa, ariko je ndafise papa wanje. Ndafise papa wanje kandi ntushavuye turamusangiye. Mugani papa wanje urazi yandokoye muri byinshi. Vuga rero Imana yakoze kubera umwanya. Imana rero ihabwa icyubahiro. Jewe ngaha naje ndikimuga cyane cyane. Naranyuranye ariko ndaza ngaha nibutse kwishengero ngaha mufise akarago ku munsi wa kane. Ngeze gushikana sanze katahaba. Ndanezereho ku munsi wa gatanu wanyakiriye ngatahuka nije ndikimuga basi jewe ndasobanukirwa na gatoya bikanga. Nasohotse ngiziki ntabwo wajuri kimuga usanga nitwakiriye urasubira inyuma ngongera uragaruka. Mugabo ndasubira ndafukama ndavuga Mana ndazi ko hani nahafukama uza kuntabara nubwo ntabasanze ngaha. Uwanyakirira cyambye ati reka ndakwandika uzoza umukozi w'Imana azoguhera ko kuri mu bitaro. Bukeye nje mwaranyakiriye Imana ibahezagire kandi muransengera ndakira. Ari merewe nabi cyane ndatambuka mu bitaro biraruhisha abanyabitaro cyane. Benshi abantu baraye baje ngaha mu bitaro bashiririje bariko bifuza ko woja kumugurura ni benshi. Imana ya Repentance waje uvuye hehe warugwariye he mu bitaro? Nari ngwariye mu bitaro bya Presleja, narimaze amezi 6 je ndikimuga, amezi 4 ibitaro bya hopitale Igwibaga, amezi 2 hopitale ya Presleja. Ndashimiye Imana rero no munsi mumbona ndumumama ndakomeye. Naha numva ngo inzoka zigenda mu ibarabara, ariko nasanze inzoka igendera muri jewe ntari ndabizi. Iki nigitangaza nzanye cyo kugira umukozi w'Imana no munsi amara maze Satani. Jewe yisedeje n'uvuse Imana imbwira ngo ndayaza kwisubira mu isakoshi yawe, banza ugende yishira umukozi w'Imana yisengera. Nsanze atari ngaha naciye mbita ndayihereza umukozi w'Imana Olivier. Taha ni wawe cyangwa uterenga mu ishengero umukozi w'Imana atayisengeye sizosubira kuyigirana kwishira umuganga. Genda yitaye kubuwo kuko iyi ni Satani iri kinuma kuja kubagwa. Bambwiye ngo ningende murikira kumushirije kugira girene ambage, ariko Yesu shora kubagwa mu izina rya Yesu Kristo. Je narakize iri gufa iyambumuye nanirwa gukura iri gufa je ryarapfuye pasa ndaze naje. Wari warahumye cyane byari byaragenze gute? Nabibonye uko naje ndikimuga sede yanje inyuranye nari mezo uko nyene niko yagenda. Nari umukecuru, bakecuru murabaza abantu bakiri bato. Ukunyene niko yunama yagenda yunamye ukunyene. Inyuma yibi Imana irumva ko turiko turatabaza kuko Satani hagirumva. Imana irarungika uyarabwira abari ngati tabara hehe ku bitaro Presleja. Umukozi w'Imana yaje atanze na gato ariko Imana iramumpishurira bamuha nimero yanje. Ageze gushika mwiyo saha nyene Keve akivuga ngo ndarungitse uza gutabara umugore wawe, naciye mpuma. Jewe umukozi w'Imana yaje ntabona
ntavuga mugabo Imana indindira amatwi naramwumvise kuko yabwiye umugabo ngo hewe ngo je ndiko ndasenga ngo numvise Imana imbwiye ngo amasengesho y'umugore wawe ngo nayo abakozi b'Imana benshi ngo ngiye gutanga umutwaro ku gicaniro ngo ariko wizere ntagirane ntapfa. amaze kugusengera rero Amaze kunsengera ndagumuko umunsi wa mbere uwa kabiri uwa gatatu ku munsi ugira kane nja numva Imana imbwiye ngo humuka cyanda humuka ubwo nyene mu masaa 6 nije nisabiye rasyo ariko mumenye ko hari umumama yanyicayeko ngapfa nabi kuri katitere sindamubwira ngo mbisa ndababaye nababajwe niki amarira yanje niyo yeretse abanyabitaro ko jewe ndushe baca babona kugira iki ndamwerekesha intoki mama Toni tuguha amazi uko je mbabaye bazeze ko amazi nyotewe oya ca ndamwereka uwo mumama ko ari karagirane karambabaza. ni kuvuga ko yararyamye mu gitanda ataboneka afutse atashobora kuvuga atanabona hanyuma rero umuntu aje abonana igitanda conyene acara mwicarako arababara kugezaho yumva ubuzima nyene buriko buramuheramwo kubera kubabara cyane amarira niko kuza uwari hakurya ku gitanda acabona ariko ararira ntiyari yabonye ko bamwicayeko aje kuraba avuga ni nibiki niho rero kuca mubwira nti uwo mumama ko yamwicayeko hanyuma acamubwira ni mbabarira sinari nakubonye. Ego ndibuka cyane ko Imana yacimbwira ngo nawe utavuga tanga imbabazi kuko ni Satani yarije kukurangiza. Hama maze gushika ngaha rero ubuntu bw'Imana mu bitaro ndababwira nti je ndahagurutse ndabwira umuganga muga uze kumbabarira je numvise n'ukuri ntasubira kugirane kuvugwa mama Toni ubwo ibidayimoni bigira bigutware uko je umunani sigenda umugore wiki widayimoni mu bitaro bavuga ngo umugore w'idayimoni ngo nubu nyene ngo birakubise hasi candazi arambwira ngo mama Toni ngo n'igihe Imana igiye gucinzira ngo genda umugo bavuganye n'umukozi w'Imana kuko arasenga ngo abakozi b'Imana sugupfa kuja gutora candaza shitsaha caranyakira ahejeje kunsengera we nkanuye nk'uku nca mbona nsubiye kugira ari kuzana visa y'abantu je n'ukuri ntabeshaka kabiri novuga ni kuva ku wa gatanu niho nabonye icuya gishunguruka isaha 5:30 z'ijoro naraye mvuye ngaho imbere y'umukozi w'Imana. Imana iguhezagire. Amen amen. Muririmbyi yavuze ngo amarira narize ngo amarira twazanye ngo siyo tuzotahana ariko je nsanzwe ndabizi kweri ninjere pantase mfise amarira nama ntaha mfise umunezero. Dukomere Imana amashi menshi cyane. Hanyuma muri pantase ntago tuza abantu gukurikiza urutonde rwa muganga turagusengera mugabo mubwire muganga yongere agupime kandi mu gihe agupimye akabona ni sawa ubwo bizoba ari sawa kuko nawe uko bakubona none hari uko ari kumeza uyu munsi uko atambuka ari uko ari kutambuka uje ngaha usubiye inyuma hari ko ari kumeza rero ugenda usubire kandi bongere kugupima hama ibindi bisigaye uraza tuvugane. Dukomere Imana amashi menshi cyane.